Пи плюс. Виктория Лекомцева 11-тӥ классын витьлы гинэ дышетске. Школазэ йылпумъям бере эм академие дышетскыны пырыны малпа. Угось Викалэн апаез но школаез зарни медален йылпумъяса эмчилы дышетске. Но туэ нылашлы медаль уз ни сюры. Куке тоды, мыным нокыӵе но ӧй вал. Мон не медаль шоры учкисько, мон учкисько, кыӵе мынам йырын знание луоз. Мон малпай, этот, пиналъёсмы возьмато та медалез, но я, иське. Ӧвӧл ке, ӧвӧл. Подшивал школаын куинь пиналъёс медальлы мыно. Кылем арын кыкез зарни медален йылпумъяз. Нош туэ дышетскисьёсты таӵе амалэн уз ни данъялэ. Уго вылӥ дышетсконниосы пырыку вить ар ини медаль лыдэ уг басьтӥськы. Дышетӥсьёс сюлмасько: школаязы ӟеч дышетскисьёссылы, оло, ас малпа медальзэс кузьмано луозы. Мон малпасько, зарни медаль, азвесь медаль, со кулэ, стимул со нылпиослы умойгес дышетскыны. Со медалез быдтӥзы ке, может, ми кыӵе ке малпалом, асьме медаль кыӵе ке сёткалом. Пиналъёслы медаль — со вылӥ тодонлыкъёсты возьматон, аръёс ортчыса школа улонэз тодэ вайытӥсь пус. Но нырысь ик дышетскисьёслы валтӥсез тодон-валанъёс. Дышетонъя элькун министерствоын шуо: медаль уз луы ке но, горд аттестатсы дышетскыны пырыку юрттыны быгатоз. Сохраняется диплом, красный диплом с отличием, и, возможно, при некоторых вузах при утверждении порядка поступления, да, будет при прочих равных условиях оцениваться средний балл аттестата, например, да, и поэтому всё равно есть стимул для того, чтобы учиться и закончить с отличием среднее образовательное учреждение. Соин ик пиналъёслы сюлмаськоно ӧвӧл медаль пумысен, соослы тыршоно ӟеч дышетскыны. Нош тыршемзы, басьтэм тодон-валанъёссы улонын ноку но мултэс уз луэ. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.